Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg muaj tshua sawv daws. Lub caij no yog lub caij sawv daws sau pob kws zom zaws uas yog ua teb pob kws Nyab Laj na. Mas ob peb hnub no ces sawv daws tab tom sau, rau siab ntso sau coj mus muag na. No yog cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj mus ntais pob kws na. Ib leeg ib lub kawm, ib leeg ib lub pob tawb, tuaj mus ntais pob kws, tuaj mus sau pob kws, yuav coj mus muag rau Nyab Laj na. Ces ib los no ces tam sim no yog ib los no 1400, coj mus muag kiag rau ntawm hoo ngas na. Ces kuj tsis tau nqi kiag thiab. Ces tam sim no sawv daws twb ntais los mus txog zoo li no tas na. Ces cov no mas yog lawv tuaj ntais no ces ib txhia ntais ua hnab, ces ib hnab ntsuab li lub hnab nyob ntawm no na, ces yog 5000 kis na. Yog ev los rau ntawm chaw los yog ntug kev no ces 6000 no na. Yog li ntawd kuv muab yees tso rau sawv daws tau saib tau paub hais tias peb lub neej Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los yog tias kev khwv noj khwv haus nyob rau yav hauv sab ces yeej sau pob kws, ntais pob kws, kev khwv noj khwv haus khwv npaum li no na. Ces tam sim no lawv tuaj no ntais tau ntau kawg na, ces coj nej sawv daws los saib lawv cov pob kws na. Pob kws lawv ua tau ib pawg ntau tas zog, pob kws zoo nkauj kawg kiag li. Ces khwv ib xyoos no ces kuj coj mus muag kuj tau ib leeg no 10 tawm lab tej, cov ua laib ntau tej tus laib ntau kuj tau txog 20 30 kuj muaj. Cov ua laib tsawg ces kuj tau txog xya yim lab tej na. Puag tim tej no tej tiaj no yog teb pob kws Nyab Laj du lug na. Nyob rau txheej tam sim no mas tsis yog ua teb pob kws coj los pub qaib pub npua li thaud tu las npua loj loj rog rog ces muab tua noj peb caug tag. Tam sim no ces tau ib pawg li cov no ces muag ces twb tau nyiaj ces tseem tshaj tu ib tug las npua peb plaub xyoos nyuam qhuav tau 5 lab na. Ho cov no ces yus ua twb tsis tau txwm txwm xyoo thiab ces twb tau 10 tawm lab thiab no ces zoo dua lub neej thaum ub lawm thiab. Nyob rau ntawm cov no na, pob kws no, lawv kuj cog pob kws rau li no ces cov ntsuab ntsuab hauv qab no yog lawv tseb zaub nyuj rau na. Ces ntais pob kws tag ces lawv kuj tso cov nyuj no noj ib phaum thiab no ces thiaj tau tias lawv kuj tau nyiaj tau txiaj los ib yog los ntawm pob kws, ob yog kuj tau los ntawm cov zaub nyuj no pub rau nyuj noj, nyuj kuj rog thiab ces kuj tau nyuj muag thiab no na. Cov no na, yog pob kws lawv ntais tau ib pawg li no thiab na. Ces tseem tshuav phab no rau pem nrad lawm, tseem ntais ev los ntxiv na. Tej roob tej hav tim no pob kws puv nkaus no xwb tseem yuav sau kom tas los na. Nyob rau qee thaj nyob rau hauv no ces lawv kuj sau lawm thiab, tshuav ib txhia kuj tsis tau sau thiab. Tam sim no zaj no rau pem ces tseem sau txog pem nruab nrab pem xwb na. No teb pob kws mas lawv kuj yog ua ntau kawg kiag li lawm. Ces ua li hais ntawd, yog ua teb pob kws no yog nyob rau xyoo lub ntuj pab no ces pob kws zoo muaj pob ces kuj tau nyiaj kawg nkaus li thiab na. Hnub no ces lawv cov tsheb tseem tuaj pawg lug pem no na, coj neeg tuaj ntais na. Ces hnub no ces kab tias lawv yuav ntais pem no los mus tag nrho rau sab taw tsua no na, rau qhov no rau pem tim no ces tag nrho lawm, rau qhov lawv ntiav ua pes hnab yom. Yog tias ntais ua ib hnab ib hnab them nyiaj xwb no ces lawv rau rau siab no, ib hnub no ces thiaj tau ib leeg txog 20 tawm hnab no ces tau txog ib xees tawm nyiaj lawm thiab no. No tab tom tuaj pib ntais zom zos na. Lawv ntais rau siab kawg, nyias ntais muaj nyias hnab no na. Cov no ces yog yus nrawm ces yus laib ntau xwb no na. Lawv ntais coj los rau tus tswv nyob pem no na. Tus tswv yog tus tuav tuav hnab ntawm no, ces lawv ev los hliv rau ntawd, ces nyias cwj nyias hnab xwb no na. Ces yog ntais thaum twg yus nkees ces yus tias, o, kuv yuav mus tsev no los tau. Lawv laij cov hnab ntawd ces them nyiaj rau yus xwb ces tav su los yus mus laib. Los txog rau tsam no na, lawv ev los tau ib pawg no na, tav su lawm. Lawv ev ib kawg ib kawg no ces lawv pheej coj los theej pheej coj los hliv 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 zoo li no na. Ces ib chim tsaus ntuj lauj, ces yog tus tswv tias kuv ntais tau li no xwb so lauj no ces lawv mam los suav ces lawv mam los laij ib hnab yog 6,000 na, cov ev los txog chaw li no na. Ho yog cov tso rau puag nram hav pob kws tim puag nram tej no no ces ib hnab tso rau hauv teb xwb no ces 5,000 na. Ces muaj ib co kuj ntais los tso rau ntawm tej no thiab. Ntawm no na, cov tsheb, lawv tias tsheb los xi thauj pob kws na, maub hav fab tuaj mus thauj cov pob kws lawv ntais ua hnab tso rau hauv cov teb na. Ces yeej tsis luaj li na, maub mus li no xwb na. Cov tsheb no ces yog lub zog los daws the ntawm no neeg na, ces maub li no fab li no los mus li, tsuav yog txhob muaj qhov thiab pob zeb loj loj xwb. Ces yog av es nce nce toj los yeej mus tau li no rau puag nrad li lawm. Li no rau puag nrad ub nrad na, ces yuav nqis mus lawm puag nrad mus thauj cov nrad los na. Kuj tsis yog dog dig, yog tsis muaj cov tsheb no ces yuav ev cov pob kws no ib hnab ib hnab, hnab ntsuab ntawd ces kuj yog nyuaj kawg nkaus na, tab sis muaj cov tsheb no lawm no ces zoo li kuj mus yooj yim zog, thiab nws yog ib qho tsis hnyav rau yus lub nruab qaum na. Zoo li cov pob kws ntawm no na, rau pom ntsuab ntsuab hauv no, ces cov tsheb no ces nws tuaj lees li no na, tsav tuaj lees thauj li no rau puag nram qhov nram no los na. Puag nram tus nyob nram no ntag na. Tam sim no nres nyob rau nrad lawm, tseem yuav mus tsaws na. Tam sim no nws thauj tau ib nra ces sau tau li no ces nws xa los mus tso rau pem tsheb na, ces nws mam rov qab tuaj mus thauj dua na qhov no na. Maub tej no mas tsis yog yooj yim kiag cov tsheb no. Li no na, nws xa ib zaug ob peb hnab, ib zaug ob peb hnab li no ces nws xa los rau cov tsheb Hyundai nyob ntawm kev zoo no tos na. Ces nws xa tau ces sawv daws mam los mus muab tsaws pov rau saud ces thauj mus tsev. Ces lub no yog lub pais puag nram tej hav zoov los, yog maub tej hav fab los na. Lub tsheb no tsis yog yooj yim na, lub tsheb no lawv yeej ua coj los siv cov hauj lwm li no mas tsim nyog kawg nkaus li lawm. Npaj no na, npaj hnyav tshaj plaws na, ces xa ua nws tseem nrov vwg lawm li ncho pa ib tauv ntawm no. Tu yees rau puag pem no thiab, xa zog tsuag tas li, mas nws mus tsis taus li thiab. Cov av no av laij thiab ces ua rau tsheb mus tsis taus kiag lawm. Tsis dog dig kiag lawm. Mus laib kiag lauj pab no. Tso siab lug mus lawm. Yuav tas tsis tas ces muab tsuam kiag kom tas no na. Sab tiag tiag li. Peb nyob hauv sab ces peb caij cov tsheb maum aub li no los peb yeej muaj qhov xub los yog tias muaj kev zoo ib qho thiab. Nws maj mam thiab ho pab tau rau peb sawv daws na. Nws maj mam ntog li no xwb na, lub tsheb na, maj mam dov lub kauj zoo li no na. Peb maj mam mus li no, ces tej hav fab li no los Yus lub no ces tej nyuag Land Cruiser tuaj yeej tsis tau los yus lub no yeej nthawj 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 mus tau xas npais dis thiab os. Ces nws muaj nws qhov zoo thiab. Hom no yog hom nyob pem hauv sab na. Ces tam sim no na, yuav tuaj txog rau ntawm cov pob kws ntawd lauj. Tam sim no cov pob kws nyob pawg lug li no ces maj mam tuaj na. Caij lub no na, caij lub tsheb hoo xim xwb lub no na. Ces nws maj mam tuaj li no, nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj cuag li nyuj thiab twm sib nraus mus nram tej hav fab xwb na lub no na. Ces li no los sawv daws yeej zoo siab hais tias tsis tau ev lawm no ces qhov no yog qhov zoo siab peb nyob hauv sab os qhov no na. Txog lauj, ev tuaj twb nkaus li no mas tsaws rau xwb ces yooj yim tshaj na, muaj ib lub Prado pauv twb tsis kam, Prado tuaj tsis laib no ne.